Yuk, masuk gelanggang, pasangan sapè nomer 16, 17, 18. Pasangan sapè nomer 16, Tunas Muda. Kades Beringin, tempatèpon bâdâ è Mungging Dâjâ. Asareng pasangan sapè nomer 17, Bintang Hercules. Bapak Yusuf Ambunten Tengah, tempatèpon bâdâ è Mungging Tengah. Jhughân pasangan sapè nomer 18, Putri Satria. Bapak Sahes, Kades Tamba Agung Tèmor, tempatèpon bâdâ è Mungging Lao'. Yuk, berangkat. Ya, pas. Rowa bâdâ sapè Tunas Muda. Kaduwâna Pa' Kalèbun Salè, sè molja Pa' Kalèbun Beringin. Napè polè Bintang Hercules. Dâri Ambunten Tengah, sè andi' Pa' Yusuf. Rowa bâdâ Putri Sastria. Kaduwâna Pa' Kalèbun Sahes. Sè molja Pa' Kalèbun Tamba Agung Tèmor. Ayu, ah. Rowa ma' pon ajhâlân. Tello pasang nèko pon apolong, Lè'. Tello pasang nèko pon apolong. Robâna tingka lako padâ. Marama asusunyati, bân tingka mon ta' pas nyukem. Bintang Hercules bâdâ è tengnga. Sapèna ma' cè' lebur. Tika jhâ' palècèk, Yanto napè somajâna. Pamastè monè sèrka bulâ, Pa' Kalèbun Salè. Pamastè monè sèrka bulâ. Ayu, Kak. Iyâ, Bos, ma' cè' lebur. Sartana rowa lè', pajhâlâna cè' alosa, cè' alosa. Dimma orèng paètendhâ ta' senneng. Sapèna rowa cè' alosa. Bilâng sapè rowa pon nètèr kolèna. Dimma orèng ta' senneng nyalaè. Wa' sè dâjâ Putri Sastria. Kaduwâna Pa' Kalèbun Saès. Jhât molaè lambâ' dhika sèttong kapatèyan. Sèyang bân malem Yanto dhika sèttong Pa' sè èdhântè'è. Tello pasang cora' pon para' dâpa' Asusniati. Anèka pon rajâ, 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 rajâ. Bân dhika sorang lè' terro tekka. Ta' langkong, ta' langkong, ya, tanah munduran, munduran. Bapak, bapak, sè pènggir lao'. Sè pènggir lao', gapura. Mari, ator nang kalèng, munduran, munduran. Sè tello pasang para' dâpa' Yanto. Wa' pas èsyuting bân Nusantara. Dhika sorang kabulâ ter ta' loppa'a. Pokok jhâ' nyarè laèn bân bulâ èpatekka'a. Tun Jaina. Man iman iman. Arowa lè' sapèna rowa ampon. Tello pasang sapè ampon samè-samè nandhuk di bawah pintu gapura. Pasangan sapè nomer 16, Tunas Muda, Bapak Kalèbun Beringin, tempatèpon bâdâ è Mongging Dâjâ. Parlo èkaghâli pasangan sapè ka'dinto ngabidi berangkat dari garis start. Langkah-langkaèpon sangat alos tor meyakinkan. Namun, saamponèpon memasuki pintu gapura, pasangan sapè ka'dinto maso' dâlem kabâdâ'ân korang aman. Mèla dâri ka'dinto, pasangan sapè ka'dinto ngaghungè potongan lèma'. Bintang Hercules, Bapak Yusuf Ambunten Tengnga, tempatèpon bâdâ è Mongging Tengnga. Jhughân pasangan sapè nomer 18, Putri Satria, Bapak Sahes, Kades Tamba Agung Tèmor, tempatèpon bâdâ è Mongging Lao'. Sapè sè du pasang ka'dinto ngabidi berangkat dari garis start, berangkat kalabân saè. Langkah-langkaèpon sangat meyakinkan. Jhâlânèpon ka'dinto jhughân malangkah kalabân maksimal. Maso'èpon pintu gapura jhughân maso' kalem kabâdâ'ân aman. Saèngghâ dâri ka'dinto ngèrèng èyatorna alèngghi kaadâ'. Bapak Kalèbun Beringin, Bapak Yusuf sareng Bapak Sahes. Bintang Hercules, tantona Pak Yusuf, anèko sè dâri Ambunten, angsal dhika endâ' adântè'. Bân bulâ pagghun senneng mon nèser ka bulâ jhâ' papusengan, Putri Ayu. Nèko Pak Yusuf apolong bân bulâ. Bintang Hercules ma' cè' lebura, Pak Yusuf. Sapèna laju alos, tèngka kulina. Gunung Sari. Yuk, malaka. Rèng sambi patoron. Tata cara nèko pon padâ alo, padâ alo.